Ntu no kuj yuav yog tus tswj fwm ntu peb lawm thiab, uas yuav muab tham txuas ntxiv txog tus tswj fwm ntu ob uas peb tham dhau los. Ntu no kuj yog ib ntu uas zoo mloog heev li thiab. Yog li ntawd thov caw peb mloog tau. Lub sij hawm uas Kaus Npua thiab tus tswj fwm nkawd tau tawm tsam nrog pab Suav ib hmos kaj ntug nkaus, Kaus Npua los yeej tsis txawj txuj pes tsawg thiab. Tam sim ntawd Kaus Npua thiaj tiv thaiv tsis tau Kaus Npua tus kheej. Tam sim ntawd thiaj muaj ib tug Suav rho ib ntaj rau Kaus Npua ntawm sab xub pwg ntawd tshab plaws. Tam sim ntawd Kaus Npua thiaj li txhos caug ntua thiab ntuas nrhav rhe tam sim ntawd. Thaum no tus tswj fwm saib zoj ua cas Kaus Npua ho rau ib ntaj lawm. Lub sij hawm ntawd tus tswj fwm sab kawg nkaus tiam sis tswj fwm thiaj li cheem zoj tam sim, tus tswj fwm thiaj li khiav zoj tom no mus txog ntua hlais teb tus Suav ntawd lub caj dab tu nrho ua nws rov lam rau nrad. Tus Suav lub cev qau nrov poog rau qhov ntawd. Ntawd tus tswj fwm thiaj li saib zoj no, Kaus Npua ib sab xub pwg ntawd ces txawm mag ib ntaj ua nws tshab plaws rau sab nraud. Thaum ntawd Kaus Npua yeej sawv tsis tau, Kaus Npua lub zog tag nrho, Kaus Npua txawm cia li pw nto rau hauv av. Thaum ntawd tus tswj fwm thiaj los txog ntua tsa zoj Kaus Npua sawv no, tiam sis Kaus Npua ces ntshav li ntshav lawm xwb, Kaus Npua yeej hais tsis tau ib los rau tus tswj fwm li lawm. Lub sij hawm ntawd, thaum no Kaus Npua hais rau tus tswj fwm hais tias, tsis yog tias kuv yuav huab noj huab haus, twb ywm yog kuv tau tsa tau kuv pab pawg es kuv tsis muaj nyiaj yug lawv, kuv thiaj li tua neeg kom kuv muaj nyiaj yug lawv, kom lawv thiaj kam nrog kuv nyob tiv thaiv peb lub teb chaws, es kuv thiaj li los ua ib tug neeg huab noj huab haus zoo li no. Lub sij hawm ntawd Kaus Npua tau hais tag nrho rau tus tswj fwm, Kaus Npua thiaj li txham ob suab tam sim ntawd. Lub sij hawm ntawd Kaus Npua thiaj li hais tsis tau dab tsi rau tus tswj fwm li lawm. Kaus Npua cia li qi zog qhov muag, Kaus Npua cia li pw nthi rau tus tswj fwm lub xub ntiag lawm xwb. Lub sij hawm ntawd tus tswj fwm yeej tsis pom qab cas li. Thaum ntawd cov tub rog ces yeej puav tus tswj fwm thiab Kaus Npua nkawd tag li lawm. Thaum no thiaj pom ua cas muaj ib tug hnav qhaub dua liab ploog thiab ua nplai zim xwb, nws txawm txwm kiag ntawm cov neeg coob coob ntawd los thiab los hais kiag rau tus tswj fwm hais tias, Zoo, yog ib tug neeg muaj txuj tiag, kuv xeeb tiv thaiv thiab tua kuv cov tub rog ib hmos kaj ntug nkaus no yeej tsis sab kiag li. Yeej yog ib tug neeg muaj txuj tiag. Thaum ntawd Lis Tooj thiaj li npuaj teg thiab tsa hlo suab luag tam sim ntawd, Lis Tooj ces luag li luag lawm xwb. Thaum ntawd tus tswj fwm sab heev li, tus tswj fwm ces puv zoj ntaj, ntaj ces tshee mos nyoos lawm xwb. Thaum no cov tub rog thiaj saib zoj tus tswj fwm yeej sab heev lawm. Thaum ntawd Lis Tooj thiaj li hais kiag tias, yog hais tias xav muaj txoj sia nyob no, yuav tsum tua yeej kuv cov tub rog uas tseem sawv phiaj liab vog ntawm no. Yog hais tias koj tua tsis yeej, ces koj txhob vam hais tias koj yuav tau mus tsev, koj ces cia li log thiab nrog lub zos no kub hnyiab mus lawm xwb. Thaum no Lis Tooj thiaj li tig zog thiab mus lawm. Thaum no tus tswj fwm thiaj li khaws zoj tus tswj fwm tsab ntaj ntawd, tus tswj fwm tsab ntaj ces los ntshav liab ploog, tus tswj fwm ib ce ces yeej los ntshav tag nrho. Thaum no ntshav ntawm tus tswj fwm ib ce ces tsuas nrog zig lawm xwb. Thaum no tus tswj fwm thiaj li txheev zoj tus tswj fwm zaj khawv koob foob roj foob ntshav. Thaum tus tswj fwm txheev tag, tus tswj fwm mam li noog zoj tus tswj fwm ib ce zoo zog. Thaum no tus tswj fwm thiaj li txheev zoj tus tswj fwm lub nrig muaj zog, ntaus ib nrig tom no mus, ua rau ib pab Suav ntawd txawm vau tag nrho. Thaum no cov Suav thiaj muab zoj cov Suav cov muv coj los tsoo rau av, tsoo thiab lawv thiaj li qw ho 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 no. Tam sim ntawd tus tswj fwm saib zoj ntawm cov tub rog ntawd sab nraud no, ua cas av ncho paj lug, cov neeg haj kev lub laub khiav ceev li ceev tau los rau ntawm tus tswj fwm. Tam sim ntawd tus tswj fwm thiaj li peem tus tswj fwm tus kheej los tsuj teb lub laub ntawd ya pliag rau saum tsuv. Thaum ntawd tus tswj fwm thiaj li nqi zoj dhau thiab tus tswj hwm thiaj li kiv zoj ib lwm ntaj. Tsuas pom cov Suav caj dab tu zom zaws rau ntawd lawm xwb. Tswj hwm thiaj li nres nkaus thiab txog cov ntua tsab ntaj txhos nti rau av. Tam sim ntawd tus tswj hwm thiaj li sawv zoj av rov qab los thiab hais kiag rau cov Suav hais tias, yog hais tias nej tseem xav pom nej tej poj niam tub se, ces nej cia li tso nej cov ntaj cov muv tseg, ho yog tsis li ntawd, tshuav tsawg tug kuv yuav muab sab lawj kom tag nrho. Tam sim no cov Suav thiaj li luag nrov nrov thiab thiaj hais rau tus tswj hwm hais tias, twb yuav tuag lawm, tseem muaj cuab kav hais li ko rau peb thiab, seb leej twg xub tuag ua ntej. Tam sim ntawd tus tswj hwm paub hais tias txawm hais mus ntxiv los lawv yeej tsis mloog tus tswj hwm hais. Thaum ntawd tus tswj hwm thiaj tso zoj hauv tus tswj hwm lub duav rho los, khi zoj tus tswj hwm cov plaub hau ua kiag tus moj tuam rau nraum xwb qwb lawm. Tam sim ntawd tus tswj hwm thiaj li muab tus tswj hwm tsab ntaj npuaj peb teg rau av. Tam sim ntawd tus tswj hwm tus nees xob uas yog tus nees xob liab ntawd txawm khiav zoj los rau ntawm tus tswj hwm. Thaum ntawd lawv cov Suav ntawd txawm cheem zoj tus nees ntawd, tiam sis tus nees ces phoom lawv ya zom zaws xwb. Tam sim ntawd tus tswj hwm thiaj li khiav zoj tom no mus, plhaw zoj tom no mus, txawb kiag sau tus nees lub nraub qaum. Tam sim ntawd tus tswj hwm thiaj li los txiav teb ib tug Suav ntawd lub caj dab tu nrho, tus tswj hwm thiaj txeeb kiag tau tsab muv. Tus tswj hwm thiaj li muab kiv hlawv hlo sau tus tswj hwm lub taub hau los txiav teb cov Suav ntawd caj dab txawm tu zom zaws. Tam sim ntawd cov Suav yeej txav tsis tau ti tus tswj hwm thiab tus tswj hwm tus nees kiag li. Leej twg txav los ze yog tus tswj hwm tus muv tsis raug, ces tus tswj hwm tus nees xa lawm taw rau xwb. Tam sim ntawd cov Suav yeej tsis kav los kiag li. Thaum ntawd tus thawj coj Suav uas yog Lis Tooj ntawd thiaj saib zoj ua cas tus tswj hwm thiaj tau neeg caij lawm. Tam sim ntawd Lis Tooj thiaj li caij zoj Lis Tooj tus nees thiab kev los rau ntawm tus tswj hwm, thiaj los nrog tus tswj hwm thav ntaj ob peb teg. Tam sim ntawd Lis Tooj thiaj li txiav teb tus tswj hwm tus muv tu nrho. Ntawd tus tswj hwm thiaj tshoov zoj siab li ntawm nees ntawd, tus tswj hwm thiaj li rho zoj tus tswj hwm tsab ntaj hauv lub hnab los txiav teb ua nws tus thawj coj Suav ntawd uas yog Lis Tooj ntawd lub caj dab tu nrho. Thaum no cov Suav saib zoj Lis Tooj caj dab tu lawm. Thaum no cov Suav paub hais tias nyob los yeej yuav tuag. Thaum ntawd cov Suav thiaj li khiav nkag hav zoov tag lawm. Lub sij hawm ntawd tus tswj hwm thiaj li poob zoj rau av, tus tswj hwm thiaj li txhos zoj ntaj rau av. Thaum ntawd tus tswj hwm zaum ntua sab kawg nkaus li. Tus tswj hwm ces tsuas tshuav txoj sia lawm xwb. Thaum ntawd tus tswj hwm thiaj li peem tiag peem tiag. Thaum uas tus tswj hwm tau los txog pem Kaus Npub lub tsev, lawv cov Suav tau zov tub Twm Tswb thiab tus Suav ntawd, ces cov Suav yeej tsis paub dab tsi kiag li. Tam sim ntawd ua cas Kaus Npub lub qhov rooj txawm tawg plho ua nws ncho pa lug los xwb. Thaum ntawd tus tswj hwm thiaj li khiav zoj tam sim no mus txiav teb ob niag Suav pem uas tab tom zov tub Twm Tswb thiab uas yog Khab Mim ntawd. Ob tug Suav ntawd yeej tsis ceev faj li. Tam sim ntawd nkawd caj dab txawm tu nrho, nkawd cia li ntog lam rau qhov ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd tus tswj hwm thiaj li saib zoj no, Khab Mim ces ntshav ces kub khawv ntawm ib ce xwb. Thaum ntawd tus tswj hwm thiaj li txiav zoj txoj hlua thiab daws zoj cov hlua. Thaum ntawd tus tswj hwm thiaj li tso zoj tus tswj hwm txoj phuam hauv lub duav los. Thaum ntawd tus tswj hwm thiaj li muab coj mus tub kiag dej coj los txhuam zoj uas yog Khab Mim lub ntsej muag. Thaum no tus tswj hwm yeej tsis hais dab tsi ntau li, tus tswj hwm thiaj li hloov zoj mus rau ntawm uas yog tub Twm Tswb, txiav zoj tub Twm Tswb txoj hlua thiab ua tib yam nkaus li ua rau Khab Mim thiab ntag. Twb ntes zoj li ib nas this lawm, nkawd thiaj li mam xeev rov qab los. Thaum nkawd tsim rov qab los, Khab Mim yog tus sab tshaj plaws ntawm nkawd ob leeg. Tub Twm Tswb thiaj li hnov los zoj los thiab, thiab hais rau tus tswj hwm hais tias, nag hmo kuv twb raug cov Suav ntawd tua lawm ne, ua cas kuv ho tseem nyob qhov no? Tus tswj hwm thiaj li hais rau tub Twm Tswb hais tias, koj tseem tsis tau tuag. Yog hais tias koj tsis ntseeg, ces koj tom koj tus ntiv tes seb koj puas tseem hnov mob lawm. Tam sim ntawd tub tus tswv thiaj li saib zoj no, tub tus tswv thiaj li tos kiag tub tus tswv tus ntiv tes. Tiam sis ua cas tub tus tswv tsuas hnov mob tshiab nkaim xwb. Thaum ntawd tub tus tswv thiaj li paub hais tias tub tus tswv tseem tsis tau tuag, tub tus tswv tseem muaj txoj sia nyob. Tiam sis tub tus tswv yeej sawv tsis tau kiag li. Qhov tseeb tiag ces tub tus tswv thiab Khab Mim nkawd tos nkawd sawv tsis tau, tiam sis nkawd tau yoo mov thiab yoo tshaib ntev heev li, nkawd yeej tsis tau noj ib lub mov kiag li, nkawd thiaj li tsis muaj zog, nkawd thiaj li sawv tsis tau. Lub sij hawm ntawd tus tswv hwm thiaj ua tau ib qho kua dis coj los rau nkawd noj. Lub sij hawm thaum nkawd noj tag lawm, nkawd thiaj mam noog nkawd tus kheej muaj zog zis. Tam sim ntawd tus tswv hwm thiaj li tsoo tshuaj los qhawv nkawd cov qhov mob. Thaum ntawd nkawd thiaj li sawv tau thiab mus tau. Tam sim ntawd tus tswv hwm hais tias, yog hais tias neb mus tau lawm, ces peb npaj peb tawm hauv nej lub zos no mus. Thaum ntawd tub tus tswv thiaj li hais tias, kuv noog zoo li kuv tsis tshua sab lawm. Tiam sis Khab Mim ces yeej los tau ntau hnub, ua rau Khab Mim yeej daj ntseg tag. Thaum ntawd Khab Mim yeej mus tsis tau tshua tau pes tsawg, Khab Mim ces tsuas yuav ib tug tuav mus xwb. Tam sim ntawd tus tswv hwm thiaj li coj Khab Mim tawm tau sab nraud, thiab muab tau ib tug nees rau Khab Mim caij. Tam sim ntawd tub tus tswv yeej caij ib tug thiab. Thaum lawv tau caij ib leeg ib tug nees los txog ntua ntawm Kaus Npua lub cev, thaum ntawd lawv thiaj li nqis nees. Thaum no tub tus tswv yeej yog quaj kawg nkaus li, tiam sis tus tswv hwm thiaj li tsis pub tub tus tswv quaj, hais tias, koj tseem raug mob, yog hais tias koj quaj thiab koj yuav mus tsis tau. Yog li ntawd koj yuav tsum txhob quaj, cheem koj tus kheej tam sim no. Tam sim ntawd tub tus tswv thiaj li so zoj kua muag thiab ncia ncia rau ntawm qhov ntawd lawm xwb. Thaum no tub tus tswv thiaj li thov rau tus tswv hwm hais tias, yog hais tias zoo li no lawm, ces kuv thov muab kuv tus thawj coj lub cev coj mus hlawv. Tam sim ntawd tus tswv hwm thiaj li hais kiag hais tias, ua li twb tau, vim peb maj kiag heev, peb tsis muaj caij los saib. Yog li ntawd tus tswv hwm thiaj li saib zoj, muaj ib lub tsev nyob sab ntawd tseem tsis tau kub hnyiab. Tus tswv hwm thiaj li hais kiag hais tias, neb ob leeg pab kuv thiaj Kaus Npua lub cev coj mus rau hauv, peb muab nws hlawv. Tam sim ntawd tus tswv hwm lawv thiaj li sib pab muab nws coj Kaus Npua lub cev coj mus txawb rau hauv lub txaj. Thaum no tus tswv hwm thiaj li saib zoj lub tsev no yeej tsis tshuav dab tsi lawm, tus tswv hwm thiaj li zig taw kiag. Thaum no lub tsev txawm kub hnyiab, cig daj tshuv tam sim ntawd. Thaum no tus tswv hwm thiaj txheem zoj tus tswv hwm zaj khawv koob uas yog xa ntsuj ntawd raug tua ntawd mus thawj thiab tam sim ntawd. Thaum uas tus tswv hwm tau txheem tag tus tswv hwm zaj khawv koob lawm, thiaj li pom ib co uas yog dawb paug tshwm hauv lawv cov cev thiab sib ya sib caum mus saum ntuj lawm. Tam sim ntawd tus tswv hwm lawv thiaj li los sam zoj lawv cov nees, thiab lawv thiaj li muab kev los mus rau lub zos uas yog zos Paj Tawg lawm. Thaum uas tus tswv hwm lawv tau los txog hauv tus tswv hwm lawv lub zos lawm, uas yog lub zos Paj Tawg lawm, tus tswv hwm thiaj li coj nkawd los so pem tus tswv hwm tsev. Lub sij hawm ntawd lawv tus thawj coj Suav uas yog muaj lub npe hu tias Khab Mim ntawd, nws yeej tseem sab heev li, nws yeej mus tsis tau qhov twg li. Tus tswv hwm thiaj li hais zoj rau tus tswv hwm tus kwv ib tug tub hais tias, koj mus hu pab Suav uas yog muaj li xws li tus no tus no tuaj rau ntawm kuv tsev, es kuv yuav muaj lus nrog lawv tham no. Tam sim no tus tswv hwm tus kwv tus tub thiaj li khiav zoj mus hu kiag ib pliag zoj, ces lawv txawm tuaj txog thiaj tuaj hais rau tus tswv hwm hais tias, koj hu peb tuaj no muaj dab tsi? Tus tswv hwm thiaj li hais kiag hais tias, kuv tau pab tau nej tus neeg lawm, Tiam sis nws tus neeg tseem raug mob sab heev li. Yog li ntawd nws pw tau pw hauv txaj. Yog li ntawd yog nej tuaj txog lawm ces nej coj nws mus tsev. Tam sim ntawd lawv thiaj li coj tus uas yog Khab Mim no mus tsev. Thaum no cov Suav yeej zoo siab heev li, cov Suav thiaj li coj lawv tus Khab Mim no mus tsev lawm. Thaum lawv mus tsev, lawv thiaj li cab tau ib tug npua thiab coj tau tsib choj nyiaj tuaj tus tswj fwm tsaug no. Tiam sis tus tswj fwm kuj hais tias, kuv tsuas yuav li ob choj nyiaj uas yog nej yuav tsum hais rau kuv hais tias nej muab 10 choj no es nej coj los ua raws li kuv kev cai, es kuv muab teev dab qhuas txheev cawm kuv cov khawv koob xwb. Tam sim ntawd lawv cov Suav thiaj li ua raws li tus tswj fwm cov lus hais. Thaum no tus tswj fwm thiaj li los saib zoj tus uas tub twm tswb no. Tub twm tswb ces nws kuj kheev lawm, tiam sis nws ces txaj txaj muag, nws tsuas zaum nyob rau hauv txaj xwb. Lub sij hawm no nws thiaj li hais rau lawv hais tias, kuv tsuas pab nej tus neeg tau li no xwb. Tus tswj fwm thiaj li hais rau cov Suav tias, ntawm nej thiab peb ces tsuas paub hnub no xwb, peb yeej tsis paub tag kis kiag li. Yog li ntawd peb yeej tsis paub peb lub hom phiaj uas yog tom ntej no peb yuav mus zoo tau li cas, peb yuav mus tau li cas. Hmo ntawd lawv txawm noj haus ib hmos kaj ntug nkaus, tiam sis tub twm tswb ces yeej tsis tau luag tawm hauv txaj los li. Tub twm tswb tsuas nyob tom tus tswj fwm lub txaj uas yog pw thiab noog xwb. Ua ntej hmo ntawd tus tswj fwm thiaj li nqa tau ib qho mov thiab nqa tau ib ua nqaij uas yog cov nqaij uas lawv cov Suav coj tuaj ntawd coj mus rau tub twm tswb noj hauv txaj xwb. Tag kis ntawd ces tsuas tshuav li ob hnub lawm xwb uas yog 13 hnub ntawm tus tswj fwm tsev neeg. Tus tswj fwm thiaj li hais rau tus tswj fwm cov niam hlob niam ntxawm hais tias, kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv poj niam lawv yeej tsis rov qab los lawm, lawv yeej tau mus tuag lawm, lawv yeej tsis tau mus qhov twg kiag li. Cov twb los muab lawv tom tuag tag rau tom teb lawm. Tam sim ntawd lawv cov niam hlob niam ntxawm thiab lawv cov kwv tij mam li quaj thiab mam li hais rau tus tswj fwm hais tias, yog ua li cas twb muaj tej teeb meem loj tag npaum li no es koj tsis qhia peb? Thaum no lawv cov kwv tij thiaj muab tus tswj fwm cem cem, tiam sis lawv yeej tsis pom qab ua li cas kiag li. Lawv tsuas cem los tsuas tag dawb xwb. Thaum ntawd lawv thiaj tsis pom qab ua cas, tus tswj fwm thiaj li qhia rau lawv tias twb vim yog tsis muaj sij hawm es tus tswj fwm thiaj li tsis tau qhia rau lawv. Thaum ntawd tus tswj fwm thiaj li hais rau lawv hais tias tsuas tshuav li ob hnub lawm xwb, ces twb yog hnub yuav xa kuv niam thiab kuv txiv, kuv poj niam lawv cov ntsuj plig mus thawj thiab. Thaum no lawv thiaj li sab laj li no, lawv thiaj li mus tsev tag lawm. Thaum txog kiag ob hnub lawm, tus tswj fwm thiaj li txiav tau ib ua xyab ntawv thiab tus tswj fwm cov kwv tij thiaj li txiav tau ib ua xyab ntawv tuaj rau ntawm tus tswj fwm tsev. Lub sij hawm ntawd tus tswj fwm thiaj li muaj peb tug kwv tij, tus tswj fwm thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, cia nej peb leeg mus caw kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab kuv poj niam lawv tom teb los. Thaum no tus tswj fwm thiaj li hais li ntawd, ces muaj peb leeg uas yog lawv yeej paub tab thiab, lawv thiaj li coj ib tug laus neeg uas yog lawv plaub leeg, lawv thiaj li mus txog ntua, lawv thiaj li hlawv paj xyab paj ntawv ncho paj lug. Thaum no lawv thiaj pua kiag daim ntaub liab peb lub ntxa ntawd. Tus laus neeg ntawd txawm hais kiag rau tias, hnub no yuav yog ib hnub zoo ntawm nej, yog li ntawd nej los nyob tso daim ntaub liab no, kuv yuav coj nej mus tsev, es kuv yuav ua ib pluag noj pluag haus rau nej, es kuv yuav coj nej mus thawj thiab thawj khw los ua dua neeg tshiab. Yog hais tias nej tsis los ces peb cia coj daim ntaub no mus, nej yuav tsum tsis tau peb qab. Tam sim ntawd lawv tsuas nyob zoj ib pliag, lawv thiaj muab kiag daim ntaub liab ntawd qhawv, thiab lawv thiaj nqa los tsev. Thaum lawv los txog tsev, lawv thiaj coj mus nthuav rau ntawm lub vab. Lawv yeej npaj tau lub vab lawm, lawv thiaj coj mus nthuav rau ntawm lub vab. Thiab lawv txawm muab rau ib co khob dej khob chaw coj los txawb, ces lawv thiaj li los nees los ntuag lus tag, ces lawv thiaj li muab lub vab ntawd dov los lub vab ntawd yeej tsis mus kiag li. Tus Tswv Vwm cov kwv tij los dov tag los yeej tsis mus kiag li. Thaum no tus Tswv Vwm thiaj li los dov, tus Tswv Vwm thiaj li hais kiag hais tias, kuv niam thiab kuv txiv thiab koj niam, yog hais tias nej tseem mov mov tshua tshua kuv no, thiab tshua tshua peb cov kwv tij no, ces nej los ua dab ntuj npau suav rau peb xwb, es nej cia li mus thawj thiab thawj twg, nuav tsis yog peb chaw nyob, tsis yog nej chaw pw, es nej cia li sawv tsees nrog lub vab no mus. Thaum no tus Tswv Vwm thiaj li dov zoj pem no mus, ua cas cia li mus ntawd taug kiag kev los ntawd. Thaum no lawv thiaj li los ua noj ua haus ib hnub, ces lawv thiaj mus tsev tag lawm. Tus Tswv Vwm yeej qaug cawv heev li, tus Tswv Vwm yeej tsis hnov li. Tiam sis tub Twm Tswb saib zoj tus Tswv Vwm qaug cawv lawm, tub Twm Tswb thiaj li pab tu tus Tswv Vwm, thiab muab tus Tswv Vwm cov ntuas ntawd so thiab ntxuav. Tag kis ntawd tus Tswv Vwm thiaj li xeev los, tiam sis tus Tswv Vwm tseem kiv heev li. Tus Tswv Vwm thiaj li hais rau tub Twm Tswb tias, pab mus muab kuv ob tug qaib nram cooj ntes coj los tua, es koj ntim ib qho tshais wb xa tshais rau lawv noj. Thaum ntawd tub Twm Tswb thiaj li mus muab tus qaib ntawd coj los tua. Thaum ntawd tus Tswv Vwm nkawd thiaj li mus rau tom ntxa. Tus Tswv Vwm ces tsuas quaj li quaj, nyob nyob nyob, tus Tswv Vwm yeej tsis kam los tsev kiag li. Tiam sis tub Twm Tswb hais tias tuag tsis tuag los lawv yeej tuag lawm, lawv yeej sawv tsis tau rov qab los, es txhob quaj quaj lawm, es ib ce mus tsev tam sim no. Thaum no tub Twm Tswb thiaj li coj coj, thiab muab tus Tswv Vwm cab cab los tsev lawm. Thaum tus Tswv Vwm los txog tsev, hnub tom qab ntxiv xwb, tus Tswv Vwm thiaj li hais rau tub Twm Tswb hais tias, tsis paub tam sim no pem Vaj Loog Suav zoo li cas lawm. Tej zaum wb yuav nyob tsis tau lub zos no, vim wb tau muaj yeeb ncuab thiab kuv tau muab cov Suav ntawd tua tuag tag lawm, Suav yeej tsis tso kuv tseg kiag li. Yog li ntawd, wb yuav tsis nyob hauv lub zos no lawm. Rau tus Tswv Vwm cov kwv tij, tus Tswv Vwm thiaj hais rau lawv hais tias, kuv nyob tsis tau hauv nej lub zos no lawm, kuv khiav rau sab qab teb. Yog hais tias lwm hnub nej nyob tsis tau no los, nej ho caum kuv qab los. Yog hais tias nej nyob tau lawm no los, nej nyob ntawm no, es kuv ib leeg mus xwb. Thaum no lawv cov kwv tij yeej tsis zoo siab kiag li. Lawv hais tias, nyob ob peb hnub ntxiv, yog hais tias tsis muaj teeb meem los tseg, yog muaj, lawv mam pab npog tus Tswv Vwm xwb. Tiam sis tus Tswv Vwm yeej hais tias, nws tsis yog ib qho teeb meem yooj yooj yim uas yog yuav raws li yus xav. Yog li ntawd, kuv nyob tsis tau hauv lub zos no lawm. Yog li ntawd, kuv yuav tau tawm lub zos no mus. Thaum no lawv cov kwv tij yeej tsis pom qab hais tus Tswv Vwm li cas, lawv thiaj li tso tus Tswv Vwm nqis los rau sab qab teb lawm. Ntu no kuj yog ib ntu uas lawv luv thiab xwb. Txuas ntxiv tom ntej no yuav yog ib ntu uas zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus. Yog li ntawd, thov ua tsaug ntau, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus.